Lisa Owen yn croesi, yn chwilio am Curnock. Y bel yna i Mackenzie Alden, oedd yn hollol rhydd, ond yr ergyd yn syth at Mackenzie Hayden-Jones. Curnock at Alden. Mackenzie Alden yn mynd i hun. Arbediad arall gan Hayden Jones. Mond un gêm mae Gaerdydd wedi golli drwy'r tymor, sef y gêm agoriadol i fyny yn erbyn y Seintiau Newydd. A Sarah Gibbs sydd wedi mynd am y croesiad, y bel yno i Lexi Harrison. Ac ar ôl 23 munud yma yng Nghaerdydd, mae'r Seintiau Newydd wedi mynd ar y blaen. Hannah Power yn ôl at Owen. Ceisio mynd heibio i Grace Dunkley. Mae'n cadw'r bel ar dir y chwarae. Fiona Barry ar ergyd ei hun yn mynd i gefn y rhwyd a cangymeriad gan Mackenzie Hayden Jones. Caerdydd yn unioni pethau yma ar ddiwedd yr hanner cyntaf felly. Maria Francis Jones ar gic cryf. A mae wedi mynd i gefn y rhwyd am gic cryf hyfryd gan Maria Francis Jones a'r peniad i gefn y rhwyd gan Grace Dunkley. Y meddiant gan y Seintiau Lexi Harrison yn ceisio cysylltu Sarah Gibbs. Am gôl i'r Seintiau Newydd. Ergyd allan o nunlla bron gan Sarah Gibbs. A'r Seintiau ychydig eiliadau ar ddechrau'r ail hanner yn mynd ymhellach ar y blaen. Lexi Harrison yn casglu. Sarah Gibbs, rhediad i lawr y canol, ydy'n gallu cyrraedd yna gynta? Digon o bwysau amddiffynnol gan Megan Bowen. Y bel yn y diwedd yn hawdd i Keryn Chamberlain. Y gic gol di reid yn syth i Curnock. Lily Billingham sydd yno! A cangymeriad o'r cefn yn caniatáu i Gaerdydd dynnu un yn ôl ar ryw 5 munud yn weddill. Mackenzie Hayden Jones atal y cae ar stretcher. Gobeithio'n wir y bydd hi'n holliach ac yn iawn. Eilyddio felly yn amlwg i'r Seintiau Newydd, Charlie Scott, gôl-geidwad ifanc, ddwy ar bymtheg oed nhw, fod i gymryd lle Mackenzie Hayden Jones rhwng y pyst. Fiona Barry yno i gasglu i Gaerdydd. Billingham at Cook. Kayla Cook heibio. Cael y croesiad i mewn. Ac yn cyrraedd Kerry Walklett a'r ergyd yn syth i ddwylo y golwr ifanc Ffion Price drost y gic gornel. Maen nhw ar ei hôl i o dair i ddwy. Ydyn nhw'n mynd i gynnu un arall yn ôl? Honna'n syth i lwybr chwaraewr y Seintiau. Mae'n ôl gan Ffion Price. Yn mynd i hun, ac mae'r bel wedi mynd i gefn y rhwyd. Cangymeriad gan golwr ifanc y Seintiau Newydd, Charlie Scott yn gollwng y bel. Y bel yn adlamu oddi ar y postyn i gefn y rhwyd.